አንድ ጊዜ ትዝ ይለኛል ሐረር ስንጫወት በጣም የኳስ ጥበብ ስላለው ኳስን እንደፈለክ አድርጎ ከላይ ላይም አልጎ በጭንቅላት ላይም አልፎ ዘሎ ማለፍ ችሎታ አለው። ያመልጣል፣ አትይዘውም። አሁን ምን ተደረገ? ከምንጫወተው ቡድን ጋር ከፍተኛ ሁለት ጋር ነበር የምንጫወተው። እንደምንም ብለህ ፔሌን ምታና እሱም እንዲወጣ አንተም በቀይ እንድትወጣ ተብሎ ተነገራቸው ለዛ ለባላጋራ ቡድን። አሁን ፔሌን ልክ መሃል ሜዳ ላይ ይዞ ኳስ ሲሄድ ሊረሳ ይችላል፣ ምናልባት ወይ ትዝ ሊለው ይችላል። ፔሌ ተመታ። ኳሷን እየሄደ ሊያስገባ ሲል ፔሌ ልክ ጎማ የመኪና ጎማ ሰው እያሽከረከረ እንደሚሄደው እጥፍ ብሎ ሰርክል ሰርቶ እየተንከባለለ ሲሄድ እየሄደ ነው እሱ። ዳኛው እዚህ ጋር ድሮ ቀይ ሰጥቶታል ለዛኛው ለልጁ ያምታ ለተባለው። በኋላ ፔሌ ተንከባለው እንደ ጎማ ሄደና ብድግ አለ። አዎ ብድግ አለና ዳኛው መጣና እንትን ሲል እኔ ከኋላ ጠቀስኩት። እንደገና ልሽ አለና ወደቀ። አዎ አታለልከኝ እንዳይለው ነው። በኋላ በቀይ ምታና አውጣ ነው ያሉት። ምክንያቱም ካለፈ ፔሌን ማንም ሰው አይዝም። እነ ሙኒብም ትንሽ ሆናችሁ ሳታዩት አትቀሩም። አትይዘውም፣ በምንም ተአምር አትይዘውም። ኩባዎች አብዶ እኒ ቦደሰን ገመ ዱራ ጀታ እኒ ገመ ቦዳ ዱሩ ኩባ ፊዴቲ 360 ሽር ሲንጀቲስ ሲቃኘሸቲ ደማ ተናቡ ሰብረዱፉ ነሙ ሚላተነ ጩፋ ሉካ ከሲን እንጀን ጩፋው እኒ ደሜቲ ኩባ ነቃ ጋባሰን አከስ ጎዴቲ ወሶኒስ ዳውሜ ሶ ኩባ ሰኖ ሶንገልቺኔ ወሶ ኑራምባኔ ጉርባን ካን ዲማቲ በ እኒ ተበቴቲ አከሲ ሞኔ ባኒ። አው ስለ ደምሾ ደሞ ልንገራችሁ ስፖርቲን አከ ዱሪስ አማንተና ዋንጅርቱ abone du sena khubba khaysati malif sete simudote na hu dalal arru dubbadu arramale charra kana kan arramale charra kaysa kam la osola shaytu yaadano sadimimma futuso lekia boya se charra khun jiru wallahi abdurrahman boru du na wante na iman kenya anu rabira kana agaran wallahi uyarra kan debu feeling gi hewdo dubbadu Fati sporti Roma sabate malif nuti hundinu jolen arama tabata ciccimoda kana wante hef abu salana radabdani wallahi aranda boy mali aranda arralan dabarsi aranda arra dam norra uyarra khun debi beta malif sete ta amata soddo me ka walitti khan qabamina arra qabamne nasu ni arra mal baranuti arra bar sena duga dago jira bar malif sete wajju gudanne ga wanas wonni genya jecha eka shona ka qababete ma duaile godif khadu efile duaile godif duaile godu warra duaile duaile godafi warra biyalaalen jirulen yo warra biyala jiru khasi tabachu ture ega biyala dake sport channelen gargarin damsalle khaif arrantan ega ne tabatan kenya ciman akanati walin nu qabe tabatoti durkhana nu yadate akanati video calling akkana nulaluun isaatu waan guddaadha. Taphattootiin wajji taphachaa turre isaanillee tacha'oo osoo hin tahin carraa akkanaa kana nuuf kanneen nu yaadate Iliyaas Ibsaa qofa taphataa keenya. Tapharootillee numa jira warri akka Diinaatis warri Jamaalee Aliyyeetis hedduu jira. Hedduu jira carraa akkanaa ammoo Iliyaas Ibsaa onneerraa waan kubbaa
miilaa kana gartee hedduu waan jaallatuuf jecha nullee warra jiru isa wajjin warri taphachuu ture akkanatti carraa akkanaa kana nu hannu isaatis waan guddaadha. Umri isaatis rabbi nu haa dheeressuun jaa akkanatti gartee viidiyoo koolii wal arguun keenyaas waan guddaadha. Ilaas ibsaa taphataa jabaa shuutiidhaan beekamaa ila arraan tanaa haramaa keessatti taphataan akka isaa shuutii tokko hin jiru. Gaashi Dassaalenyiilleen hedduu shuutii dha'ullee hanga isaa hin ga'uun jaa. Gaashi Dassaalenyiilleen barsiisaa keenya asalxaanyii keenyaas nu wajjinis taphachaa ture. Warri gartee taphattooti tapha wanni godhee Gaashi Dassaalenyi nutillee taphataa kanu nu godhe Gaashi Dassaalenyi nus qaraasisaa ture. Asalxaanyii keenyaasis wajjis taphachaa ture. Taphataa jabaa kanu godhe isa osoo wanni hin jenne hin dabru. Ilaas ibsaatis akka Harargee bahaa kanatti shuutii tokko Girmaa Baantii jaanii jira akka isaatti dha'u jechuudha. Maalmeedaa irraa kan haqu. Ilaas ibsaatis akkasumatti shuutii warri beekame lameen kana qofa Harargee bahaa keessaa. Kanaaf warra du'e keessaayis akka Abdii Muumee Shurrubbee Takalaakaa jabaadha. Ixnaawis Atqiidha. Absalaam Sheekootis naafi inni faan Absalaam Sheekoo hedduu walitti beeynaa qabe bilii kana. Inninis taphataa jabaadha. Rabbi rahmataa kennuufi. Anwar Aliittis ni jira. Abdii Aminiittis warri du'e hedduu jira. Akkanatti ammoo nuti warri jiru kun akkanatti Iliyaas Ibsaa har'a waliin nu qabdee gammachuu akkanaa kana nu godhuu keetiif hedduu galatoomis hin jenna. Fuulduraafis itti fuufis hin jenna. Kanaaf hedduu si jaalanna. Waan hin dubbadhu hin qabu baqa na qaqqaba hedduu waan dur gizee yaadadhu. Kanaaf galatoomis